Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Paj Vam xeem Yaj, kuv yuav los hais ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Txawm hais tias tsis zoo los thov nej zam lub txim pub rau kuv thiab, vim hais tias kuv nyuam qhuav los hais tshiab tshiab xwb, ces yuav hais tsis tau zoo li yam nej lub siab xav. Zaj neej neeg ntawm no muab tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau Xiav Khuam. Koj hais tias vim yog niam thiab txiv txiav nej txoj kev sib hlub, es koj thiaj tsis tau tus neeg koj hlub, koj thiaj mus ib lub neej tsaus tsaus ntuj. Yog li ntawd, sawv daws los nrog kuv mloog zaj neej neeg ntawm no thaum pib kom txog thaum xaus seb yuav hais tu siab npaum li cas. Nyob rau xyoo 2013 lub sij hawm ntawd, kuv tus hluas nraug wb kawm ntawv ua ke, wb sib hlub tas zog. Wb yeej kawm ntawv niaj hnub, nws niaj hnub tuaj tos kuv mus kawm ntawv rov qab xa kuv los rau hauv tsev. Tab sis tsis muaj txoj hmoo, ua cas kuv tus hluas nraug lawv muaj plaub kwv tij, ob tug tij laug ua ntej ces yuav poj niam tag nrho, pheej muaj muaj mob ces xiam lawm. Yog li ntawd, txij thaum ntawd los ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem txwv kuv tus hluas nraug wb zuj zus. Lawv tsis pub kuv nrog kuv tus hluas nraug mus kawm ntawv ua ke. Kuv tus niam laus hu tim Meskas los hais tias, nrog kuv tham, nws hais rau kuv hais tias, yog hais tias koj tseem tham koj tus hluas nraug tas li xwb thiab, es koj tseem mus yuav kiag koj tus hluas nraug lawm thiab ces tej zaum wb txoj kev viv ncaus yuav tu nrho. Kuv yuav tsis xam hais tias koj yog kuv ib tug niam hluas, koj txawm yuav txom nyem thiab yuav muaj yuav zoo, yuav ciaj huab tais kiag los kuv yeej tsis nug koj moo, thiab kuv yuav tsis xam hais tias kuv muaj ib tug niam hluas zoo yam li koj, tawv ncauj li koj. Yog li thaum ntawd kuv tus niam laus hais li ntawd rau kuv, ces kuv quaj quaj xwb, kuv yeej tsis pom qab yuav hais li cas. Vim hais tias kuv tus phooj ywg wb yeej sib sib hlub tas zog, kuv yeej tso tsis tau kuv tus hluas nraug tseg li lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li sib tham hais tias cia lawv muab kuv xa coj mus nyob rau nram Vias, mus nrog kuv ib tug niam laus nyob rau nram Vias, es kom kuv tus hluas nraug wb tsis txhob sib cuag tau. Yog li thaum ntawd kuv hais rau kuv niam hais tias, niam, kuv yeej tsis xav mus li, kuv tseem yuav kawm ntawv es nej tsis txhob xa kuv mus. Txawm nej tsis pub kuv tham kuv tus hluas nraug los kuv mam li tsis tham lawm xwb. Tab sis kuv niam thiab kuv tus niam laus nyob tim Meskas thiab kuv tus niam laus nyob rau nram Vias lawv yeej tsis pom zoo li, lawv yuav kom cia li xa kuv tuaj mus nrauj zoo rau nram Vias xwb. Yog li thaum ntawd kuv quaj quaj tas zog. Muaj ib hnub kuv mus kawm ntawv, kuv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug hais tias, tej zaum kuv yuav laib mus nyob rau nram Vias ob peb hnub. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis pom zoo kuv tham nws, es lawv yuav muab kuv xa mus nrauj zoo. Lawv tsis pub xov tooj rau kuv siv thiab lawv muab kuv tej xov tooj ywv cia tag. Ces kuv mus los kuv yeej tsis pom qab yuav hu li cas rau nws. Kuv hais li no rau nws ces nws quaj quaj, nws thiaj hais rau kuv hais tias, es yog koj tsis nqa xov tooj ces kuv twb hu tsis tau koj thiab. Es yog koj mus es koj khaws kuv tus xov tooj cia, es seb tej thaum koj khoom koj puas hu lawv los nrog kuv tham. Kuv tsis xav pub koj mus, tab sis yog koj niam thiab koj txiv lawv yuav muab koj xa mus ces kuv tsis pom qab yuav hais li cas. Kuv yuav cas nco koj mus txog thaum twg. Yog li ntawd kuv tus hluas nraug wb nyias quaj nyias yeej tsis pom qab yuav hais li cas. Ces xyoo ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv muab kuv tawm ntawv kiag, lawv tsis pub kuv kawm ntawv ntxiv. Lawv muab kuv xa tuaj mus nyob rau hauv Vias. Kuv nco nco kuv tus hluas nraug tas zog. Kuv mas pw npau suav toog, dab ntub nyias ntsais, tsim dub dheev xwb. Muaj ib hnub kuv thiaj li mus paub ib tug viv ncaus nyob ze rau ntawm kuv tus niam laus lawv. Kuv thiaj li mus qiv nws lub foos hu los nrog kuv tus hluas nraug tham. Kuv hu, nws teb kiag foos, nws quaj quaj. Kuv los quaj quaj rau nws thiab tsis pom qab ua li cas. Yeej tham tsis tau dab tsi li, tsuas paub hais tias nco nws tshaj plaws xwb. Nws los nws nco nco kuv kawg. Kuv tus hluas nraug nws thiaj hais rau kuv tias, koj tsis txhob quaj, Txawm hais tias koj niam los thiab koj txiv los muab koj xa coj mus nyob rau nram ko lawm los kuv mam nrhiav txoj hau kev tuaj cuag koj, es kom wb sib ntsib. Muaj ib hnub kuv tus hluas nraug thiaj li tuaj txog nram Vias no. Kuv tus niam laus los nws yeej khoo kuv nruj nruj tas zog tab sis mas nws ho tsis paub hais tias kuv tus hluas nraug tuaj txog nram Vias no, ces qhov tiag wb yeej sib hu foos tas li sib tham. Ces muaj ib hnub kuv thiaj hais rau kuv tus niam laus tias kuv mus nyob ntawm tus ntxhais tus viv ncaus nyob ze kuv tus niam laus lawm, kuv mus nrog nws nyob, es kom kuv txhob laj laj nyob. Ces thaum ntawd kuv tus niam laus los nws kuj kam thiab, kuv thiaj li mus nrog kuv tus viv ncaus ntawd nyob. Kuv thiaj li coj nws wb mus ntsib kuv tus hluas nraug. Peb mus ua si ib hnub, mus nyob ua ke, mus sib kawg quaj, sib tham tsis pom qab hais li cas. Nws hais rau kuv hais tias, koj niam thiab koj txiv los muab koj tuaj xa nyob tuaj deb ua luaj li. Kuv los txom txom nyem thiab kuv twb tuaj tsis tau tas li, wb yuav cas sib cuag, hu foos los koj twb tsis muaj xov tooj. Yog li ntawd kuv quaj quaj, kuv tsis pom qab hais li cas rau nws. Nws nyob tau ob peb hnub tom qab no, ces kuv tus niam laus thiaj li paub. Thaum ntawd kuv tus niam laus cem cem thiab hu los rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ces lawv cem cem tas zog. Lawv thiaj tias yog twb muab kuv xa mus nyob deb tag npaum ntawd los kuv tseem tham tau thiab, kuv tus hluas nraug tseem tuaj cuag tau kuv thiab ces muab kuv xa rov qab los tsev. Yog li ntawd kuv tus niam laus thiaj rov qab muab kuv xa los nrog kuv niam lawv nyob. Kuv los nyob kiag nram kuv niam lawv mas kuv zoo siab hais tias zaum no ces kuv tus hluas nraug yuav tau sib cuag. Kuv tus hluas nraug los yeej zoo zoo siab tshaj plaws. Kuv niam lawv txias txias wb tshaj plaws li. Kuv tus niam laus cem cem tas zog tab sis xyov yog vim li cas lawv txias txias ces wb sib hlub sib nco npaum li cas los kuv niam muaj ib lub siab xav hais tias ntshe kuv yuav ua tsis rhaub tej laus. Kuv yog ib tug neeg xwb, ib tug me nyuam xwb es yog kuv mus ua neej, es yog kuv niam thiab kuv txiv muab kuv txiav tu nrho es lawv tsis xav hais tias kuv yog lawv yug, es kuv mus ua ib zaug neeg es kuv puas txim txiaj thiab kuv puas tsim nyog yug los ib tug ntxhais, es yus mus ua neej es yus niam thiab yus txiv tsis muaj qhov cia siab rau yus. Kuv xav li no rau kuv nyuaj nyuaj siab thiab tu tu siab heev. Ces txawm ua rau kuv ua ib siab zuj zus. Kuv txawm hlub thiab nco nws npaum li cas los kuv maj mam muab nws tshem tawm hauv kuv lub siab zuj zus. Muaj ib hnub kuv thiaj li mus ntsib kuv tus txiv, wb sib tham tau ob hnub xwb, ces kuv thiaj li mus yuav nws lawm. Thaum lub sij hawm kuv mus yuav nws ntawd, kuv nco nco kuv tus hluas nraug tshaj plaws, tab sis kuv yeej tsis pom qab ua li cas, vim hais tias yog kuv yuav nws los kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kam. Ces kuv ua ib siab mus yuav kuv tus txiv, kom muaj kuv tus txiv los nyob ntawm kuv ib sab seb kuv puas hnov qab tau kuv tus hluas nraug mus. Kuv thiaj li txiav txim siab mus yuav kuv tus txiv lawm. Thaum ntawd kuv mus yuav kuv tus txiv tag es kuv thiaj li nyiag hu xov tooj rov qab nrog kuv tus hluas nraug tham. Kuv hais rau nws hais tias, koj txhob tu siab, tej zaum ntshe tsis yog wb txoj hmoo, wb tsis yog ntawv niam txiv, wb li ntawd tsis raug es kuv thiaj tsis tau los yog koj tus. Kuv thiaj li mus yuav txiv lawm es koj nyob no ces mus nrhiav kom tau ib tug hlub hlub koj es los nrog koj ua neej es koj thiaj tsis nco kuv lawm. Yog li ntawd wb sib tham ob peb lo lus li ntawd xwb ces kuv tseem muab nws khwb lawm, vim hais tias yus muaj txiv lawm yus tu sab tham xwb ces yus ntshai tsam lawv nte tau lawv ho cem cem yus thiab lawv ho tsis xav hlub yus, ces kuv muab nws khwb lawm. Ces tau ob hlis tom qab no xwb kuv tus hluas nraug nws thiaj li mus yuav kiag kuv tus phooj ywg uas wb niaj hnub ua ke. Tus phooj ywg wb mus kawm ntawv ua ke niaj hnub ua ke zoo tshaj plaws nws thiaj li mus yuav kiag kuv tus phooj ywg lawm. Thaum nws yuav kiag kuv tus phooj ywg ntawd ua rau kuv mob siab tshaj plaws. Kuv kuj quaj quaj tau ob peb hnub thiab. Tab sis txawm li cas los kuv twb yog tus xub mus yuav txiv ua ntej lawm ces kuv tsis pom qab yuav ua li cas. Kuv tus hluas nraug thiaj hais rau kuv ib tug niam hluas hais tias qhov nws yuav kuv tus phooj ywg vim yog nws tsis tau kuv, es nws thiaj li yuav kuv tus phooj ywg kom peb niaj hnub ua neej sib noog moo ntsoov, thiaj li sib ntsib sib pom es nws thiaj li pom kuv tas li. Thaum kuv hnov li no mas mob kuv lub siab ib zaj, kuv txoj sia yuav tu. Kuv nco nco nws thiab mob mob siab tshaj plaws, xav hais tias cas tus pw ntawm yus ib sab ho tsis yog nws, es tiam no yus txawm tsis tau nws lawm tiag tiag li, nws txawm mus yog lwm tus lawm tiag tiag. Muaj ib zaug kuv mus taj laj, kuv ntsib nws nrog kuv tus phooj ywg, nkawd ob niam txiv tuaj mus taj laj, tab sis kuv tus hluas nraug ntawd nws tseem nyob ntawm lub lus cav, nws zaum sab nraum lus cav nraum no tos es kuv tus phooj ywg nws ho mus yuav zaub rau sab hauv taj laj lawm. Nws ntsia ntsia kuv kua muag teev yees, nws hais rau kuv hais tias, Koj tuaj taj laj thiab los? Kuv tias, Aws, yog mas. Lub sij hawm ntawd kuv ib plab me nyuam, kuv tu siab twj ywm hais tias cas yus plab me nyuam ho tsis yog nws li, es yus ho mus yuav ib tug sab nraud es cas yus thiab nws sib hlub ua luaj, cas yus ho tsis tau nws. Kuv yeej ntsia nws xwb tsis pom qab yuav hais lo twg, yeej tsis paub hais ib lo twg, ces kuv hais rau nws hais tias, Neb mam lawv qab, kuv mus ua ntej lawm. Yog li ntawd twb los tau ob peb hlis tom qab no, kuv los tau kuv tus me ab, yog ib tug me tub. Kuv tus txiv yeej hlub hlub kuv kawg thiab los cas nws nim tsis yog yus tus yus ib txwm tham, es cas zoo nkaus yus lub siab nim tsis tuag. Yus nco yus tus hluas nraug lub siab xav ntsuj ntsoov txog nws lub npe. Kuv nco nws thiab tsis nco mas kawg hais tias pw txog ib tag hmo es kuv tus me ab quaj quaj tso zis ntub pawm tag es kuv tsa kuv tus txiv sawv los muab pawm rau kuv hloov. Tab sis kuv twb tsis nco qab hais kuv tus txiv lub npe, kuv tseem hu yuam kev kuv tus hluas nraug lub npe xwb. Tab sis zoo qhov hais tias kuv tus txiv nws kuj tsis paub kuv tus hluas nraug lub npe thiab, ces nws kuj tsis hais li cas. Tu siab tshaj plaws, nyias nim muab nyias ib lub neej muaj qee zaus pom nws dhau kev caij lus cav. Tam sim no nws twb muaj ob tug ntxhais lawm thiab. Tej thaum pom nws thauj nws ob tug ntxhais thiab nws tus poj niam dhau kev, nws nim ntsia yus ib pliag, yus ntsia nws ib pliag xwb ces dhau mus. Vim hais tias nws yeej tsis yog yus tus, nws yeej muaj nws ib tug txij nkawm nyob ntawm nws ib sab, ho yus los yus muaj yus ib tug txij nkawm. Ib sij ib xyoo ib tug me nyuam, nws me nyuam coob lawm zuj zus, yus me nyuam los coob lawm zuj zus. Kuv nim muab xav mus xav los tu tu kuv siab tshaj plaws. Kuv xav hais qhia rau koj hais tias vim yog kuv mloog lus dhau, thiab yog vim yog kuv lub siab, kuv xav ruam ruam es kuv thiaj li plam koj mus. Es niaj hnub no kuv thiaj li tau muab koj coj los nco, tsis dub dheev ntuj teb tag hmo, hu kuv tus txiv lub npe los tseem tuav yuam kev koj lub npe thiab. Yog koj paub hais tias kuv nco koj tag npaum no, es koj puas yuav hais ib los li cas rau kuv, kom kuv ho zoo siab ua neeg os? Yog li no, tus viv ncaus ntawm no zaj neej neeg tsuas hais los xaus li no lawm xwb. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej koom nrog kuv mloog thaum pib los txog thaum xaus. Yog nej leej twg ho nyiam kuv thiab no, thov pab tiv tam kuv tshooj YouTube no thiab pab txhawb nqa kuv thiab. Thov ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib rau lwm zaj neej neeg tshiab. Nyob zoo nej sawv daws.